Tradisi zaman dulu. Oh iya, terus? Ah, capek ya? Penonton biasa. Iya, napas dulu, napas, napas. Iya. Gua kayak gini jadi pengen main sepeda. Nyewa kali ya? Mana sepedanya? Lah iya sepeda. Capek. Iya, kalau gitu besok ntar selanjutnya kita naik sepeda aja. Iya ya? Et, ngomong-ngomong nih penonton, lu tuker tepat dah. Ngapa nih? Ngomong-ngomong. Kita lagi ada di mana nih, Bang? Kota tua ini mah. Lah ilah, tadi perasaan kita di Monas ya, sekarang kita di kota tua. Keren amat. Itulah enaknya Lenong. Kenapa? Sekali muter langsung teleport. Iya. Ya udah nih Bang, ngomong-ngomong di kota tua, kenapa sih dinamain kota tua? Ada. Kenapa itu? Karena dicat warna putih. Lah. Terus, ih apa hubungannya Bang ya? Ya. Oh. Oh. Ubanan. Lah, berarti yang warna putih juga ubanan itu, tua-tua semua kan? Iya. Jadi tuh maksudnya yang benernya apa? Kenapa sih kota tua itu ada? Sejarahnya apa? Sejarah kota tua. Nah, ini baru lu nanya sejarah. Penonton! Tadi emang gue nanyanya apa? Sejarah. Bukan ya. Apa? Itu kenapa kota tua dibilang tua? Iya. Kalah gue sama dia. Nih, sejarah kota tua itu namanya Bahari. Bahari? Penonton! Tahu kagak Bahari apaan? Ah, apaan? Lah iya, lapar kan lu? Tahu gua lu lapar. Oh no, mama yang ada di ujung sana juga lapar kan, Mak? Ya. Santai aja, Mak. Santai aja. Slow. Slow. Ntar dibayarin sama dia. Bahari itu artinya kelautan. Kelautan? Maksudnya? Main layang-layang, layangannya nyangkut. Cak. Di pohon tinggi, pohon rambutan. Cak. Nenek moyang kita. Po. Iya. Seorang pelaut. Karena dikelilingi oleh lautan. Wih. Tapi nih penonton nih, baik yang di rumah sama yang di sini nih, walaupun ada sejarahnya yang namanya bahari-bahari laut itu tuh, kita juga sebagai masyarakat yang tinggal di ibu kota Jakarta nih, mesti melestarikan kota tuh. Wah. Gitu. Tepuk tangan. Gak ada lagi yang tepuk tangan. Ya udah, kita tepuk tangan. Gak apa-apa. Karena di kota tua itu banyak sejarahnya. Iya emang. Dari barang-barang, dari museum, banyak. Iya intinya banyak dah ya. Udah deh yang tua diem aja ya. Ngomong-ngomong nih, kita bahas ke topik aja. Tadi di babak pertama kita udah ngebahas soal apa itu namanya perun apa itu perun? Perundingan. Perundungan. Perundingan. Perundungan. Kita kagak boleh perundingan penonton. Lah. Yang bener tuh kita kagak boleh merundung gitu. Lo tau nggak sejarah merundung itu apa? Apa? Melakukan perundingan dahulu sebelum merundung. Lah, iya. Makanya kita kagak boleh melakukan perundingan. Perundingan yang berniat jahat kepada satu orang yang tak ditargetkan. Oh iya. Hah? Kagak tahu. Udah itu mah otaknya agak geser itu mah kata gua. Masuk sendiri ini tiba-tiba. Iya, intinya perundungan itu kagak boleh ya penonton ya. Iya. Karena apa? Karena perundungan itu bisa merusak mental seseorang. Bisa membuat orang bersedih. Bisa membuat orang menangis. Bisa membuat orang kena mental. Bisa membuat orang mental break. Dong. Udah dah. Udah. Kayak ngajar anak TK lu. Nah, iya. Nah, Apa ya? Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, Iya. Apakah kita boleh melakukan perundungan? Tidak boleh. Makanya Apa? Di sini itu kita tidak melakukan perundungan. Oh iya, bener ye. Suka-suka lu dah, cil cil. Iya. Intinya nih penonton, tadi di babak pertama kita udah ngebahas soal perundungan. Berarti itu masalah kan? Iya kan? Heeh. Yang jawab dosanya hilang. Iya kagak? Iya. Alhamdulillah, hilang semua dosa lu pada ya. Amin. Kayak Tuhan aja gue. Sekarang kita lanjut nih ke babak kedua, penonton. Kalau yang di babak pertama tadi masalah nih, sekarang babak kedua adalah solusi. Solusinya. Solusinya. Jadi, bagaimana seseorang mendapatkan masalah itu dengan meluruskannya dengan solusi yang paling tepat. Wih, tumben, tumben. Cuak. Ya udah. Kalau begitu pada penasaran kagak sih? Yang jawab Babe doang. Penasaran? Ayo nanya lagi ya.